augmentation de 2 degrés. Nous savons tous que nos comportements et modes de vie actuels ne permettront pas la réalisation de ce scénario le plus optimiste. Néanmoins, depuis la dernière marche, une cinquantaine de mairies a publié un arrêté anti-pesticides, forçant les choses et répondant aux souhaits de nombreux citoyens. Néanmoins, nous sommes là, dans la rue pour la dernière fois, à demander un réveil collectif, un sursaut de bon sens à nos politiques. Demain, nous ne défilerons plus, nous agirons. S'ils ne le font pas, nous le ferons. Ceux qui dirigent ce monde parlent, mais agissent peu quand il s'agit de sauver le destin de milliers, de millions, de milliards d'humains. Les belles paroles ne doivent pas éclipser l'incendie qui se propage. Si le statu quo l'emporte, ce ne sont plus des arbres qui seront à terre, mais nos vies qui auront subi de plein fouet l'inaction d'une élite guidée par ses idées capitalistes, destructrices de l'environnement et des hommes. Ceux qui dirigent ce monde nous font croire que la solution se trouve dans le système. Que seul celui-ci fonctionne, qu'il n'y a pas d'alternative. Ils tentent de nous faire gober leurs idéaux à coup de croissance verte, de développement durable. Ne nous laissons pas endormir. Écoutons notre instinct de survie qui n'en peut plus d'attendre. Eux et nous devons agir. Aujourd'hui n'est plus le temps des réflexions. Aujourd'hui, il est temps de construire. Pas des autoroutes, ni des aéroports, encore moins des bunkers, mais une société nouvelle dans laquelle l'humain ne sera plus esclave. Une société dans laquelle il exploitera toutes ses ressources intellectuelles pour parvenir à un demain fondé sur le bien-être, la convivialité et le respect de son environnement. Un demain où travail ne sera plus synonyme d'emprisonnement. Un demain où économie ne signifiera plus exploitation. Un demain où la chose dont on sera le plus fier sera de s'être battu. Parce que c'est notre planète! Plus chaud que le climat, on est plus chaud, plus chaud que le climat, on est plus chaud.
Et moi, du coup, je... Tous ensemble, hey, hey, tous ensemble, tous ensemble, hey.